Tinggi. Asa, bukan kasih kayak gitu, tahu aja. Tinggi. Kan. Hah? Nanti pegang udah. Diam. Biarin situ aja Pak. Yang satu lagi mana ya? Kita nih abang ini mah. Meng Aisyah yang mana? Meng Aisyah. Abang ini. Yus. Udah mau habis. Ayo. Bisa gigi nih. Biarin. Segitu loh. Bisa narik guys. Coba bisa kayak gini. Tadi gigit Pak. Udah jangan. Panggil lagi. Sini aja sini. Dedek, rapatin sini Dedek. Sini, dapatin sini. Nggak boleh gini guys. Gitu tadi guys. Jadi Ayo. itu mah kuncinya galak. Yang duluan habis yang mana tuh? Yeay, betul lagi anjing ayo. Oke pasti benar. Bruh. Aku udah mau. Yeay, udah menang. Menangnya dari ini. Nah guys, 0. Waduh. Menang abang Ijal. Ha. Yang nggak punya. Yang beliin siapa? Bruh. Nggak boleh. Nih masih ada nih. Udah habis. Nggak boleh. Nah, iya. Makan sampah tuh. Ayo kita sapa dulu penontonnya. Halo guys, jangan lupa like, Komen, share, and subscribe ya di channel kita. Hore. Yang ini kasian banget, tapi gemes guys. Hey! Guys, hari ini ya. Bruh. Oh iya.